Dicen que el desierto no olvida, que cada paso que se da sobre su piel queda grabado, aunque el viento lo cubra de arena. Dicen que los espíritus antiguos caminan todavía por los cañones, que en las noches de luna se oyen susurros que no son del viento, sino de las almas que alguna vez amaron demasiado o pelearon por lo que no podían dejar atrás. Esta historia nace de una de esas voces, una que empezó como un llanto de niña y terminó siendo canto de mujer, una voz que atravesó el polvo, el miedo, la traición y el fuego, y que hoy el desierto repite como lección para quien quiera escuchar. Mucho antes de que los hombres trajeran rifles y monedas, antes de que las rutas se llenaran de carretas y promesas rotas, las tribus vivían siguiendo al sol. Se movían con las estaciones, cazaban lo justo, bebían del agua que la tierra ofrecía. Pero el equilibrio es frágil y la codicia no conoce idioma ni frontera. Con el tiempo llegaron los forasteros, hombres con mapas y hambre de oro, que hablaban de progreso y dejaban cicatrices. En uno de esos pueblos fronterizos, bajo un cielo que parecía arder, nació una niña llamada Helena, hija de campesinos, de gente buena pero cansada. La sequía había convertido el maíz en polvo y el hambre en costumbre. En esos años vender era verbo común. Se vendían tierras, animales, incluso esperanzas. Y una mañana, sin demasiadas palabras, sus padres decidieron vender lo único que les quedaba, a ella. El mercado olía a sudor y miedo. Las voces se mezclaban con el rebuzno de los burros y el sonido metálico de las monedas. Los hombres medían a las personas como se mide el peso del grano. A Helena la miraron igual. Fuerte, dijo uno. Joven, añadió otro. La madre lloró sin mirar. El padre bajó la cabeza. No eran malvados, solo desesperados. Pero la desesperación también tiene precio. Y justo cuando la cuerda parecía cerrarse, el destino dio un paso al frente. Un hombre de piel cobriza, ojos oscuros y mirada que escuchaba más de lo que veía, apareció entre la multitud. Su presencia cortó el ruido como un relámpago. Quillán, guerrero apache, hijo del viento y de la montaña. No habló mucho, solo señaló a la muchacha y entregó un pequeño saco de oro. Por ella, dijo. Nadie entendió que aquel gesto no era compra, sino rescate. A partir de ahí, la historia cambió de rumbo. No fue cuento de amor inmediato ni de salvación rápida. Fue un camino lento, lleno de polvo y silencios. Dos almas heridas aprendiendo a caminar al mismo paso. Ella, buscando recuperar su nombre. Él, aprendiendo a no temer la ternura. El desierto fue su maestro. Les enseñó a leer el viento, a escuchar las piedras, a encontrar agua donde otros solo veían sequedad. Aprendieron que la libertad no se da, se cultiva, que el respeto no se exige, se gana, que la confianza una vez rota no se repara con palabras, sino con actos, pero ninguna historia vive sin prueba. En la sombra, los hombres del norte seguían comerciando vidas. Uno de ellos, el del sombrero de ala ancha y risa torcida, no olvidó a la muchacha que se le escapó, y juró volver no por amor ni justicia, sino por soberbia. Así empezó una cacería que cruzó montañas, valles y noches enteras. Helena fue aprendiendo a defenderse, a leer huellas, a reconocer mentiras. Quillán le enseñó que no todo enemigo lleva arma, y que a veces la mayor batalla se libra contra el miedo propio. Cada día que sobrevivían, cada noche que compartían un fuego, algo se tejía entre ellos. No un amor de palabras, sino de acciones. El tipo de amor que sabe esperar. Pero el destino no tiene reposo. El peligro volvió. Traición, captura, tormenta y pérdida. El precio de la libertad siempre es alto. Y aún así, ella nunca volvió a ser la misma. Porque quien ha sentido cadenas reconoce cuándo ya no las lleva. De aquella lucha nacieron las semillas del valle, un lugar donde las voces se unieron, donde el miedo se convirtió en trabajo y donde la esperanza tomó forma de comunidad. Allí, Helena encontró lo que muchos buscan toda la vida, un lugar donde su nombre no pesa, sino florece,
A veces, cuando el viento sopla desde el norte, se oye todavía el eco de aquella travesía, un susurro que dice: el corazón que no tiene cadenas aprende a latir para todos. Pero esta no es solo la historia de Elena, es la historia de todos los que alguna vez fueron vendidos, traicionados o olvidados, y aún así encontraron fuerza para levantarse, de los que aman sin poseer, de los que enseñan sin mandar, de los que siembran sin esperar recompensa. Dicen los ancianos que cada cierto tiempo el desierto vuelve a contar su historia a los viajeros perdidos. Algunos dicen haberla escuchado al borde de un fuego, en forma de canto. Otros aseguran haber visto a una mujer de cabello oscuro caminar entre las dunas con una piedra roja colgando del cuello. No deja huellas, pero las estrellas parecen seguirla. A su lado, un hombre callado que la observa como si el tiempo nunca hubiera pasado. Tal vez sea leyenda, tal vez no, pero si alguna vez te encuentras en medio de un camino sin nombre, si el viento te golpea y el miedo te empuja a rendirte, recuerda lo que el desierto enseña, que nadie tiene dueño, que las raíces se hacen donde el corazón descansa, y que toda vida puede volver a florecer si se le da paciencia y sol, porque hay historias que no mueren. El mercado ardía como una boca abierta al sol. Las voces se mezclaban con el olor a maíz viejo y cuero, y la tierra se pegaba a los tobillos con terquedad de perro. Elena caminó entre puestos de sal y frascos de medicina barata con la espalda recta, como si el mundo tuviera que pedirle permiso para tocarla. Aquella mañana, sin que nadie lo dijera en voz alta, sus padres habían decidido venderla. No eran monstruos. La sequía había vuelto estrechas las gargantas y huecos los graneros. Pero la necesidad cuando aprieta tiene manos ásperas. El comprador llevaba sombrero grasiento y dientes manchados de tabaco. Hablaba de Elena como si fuera un saco resistente. Firme, come poco, sabe obedecer. Cada palabra era un clavo. La madre apretaba un pañuelo. El padre contaba monedas con dedos húmedos. Elena no miró a ninguno. Alzó la vista hacia las montañas, que parecían dientes viejos, y se juró en silencio no olvidar su propio nombre ni su derecho a caminar. El murmullo se abrió como una cortina y entró un hombre escoltado por 2 caballos de pelaje brillante. Su paso no hacía ruido. Sus ojos parecían escuchar. Llevaba el cabello largo, trenzado y un colgante de hueso que descansaba sobre el pecho. Nadie lo anunció, pero el mercado se acomodó a su presencia. Era Quillán, guerrero apache. Miró a Elena sin prisa y sin codicia, como se mira una nube que promete lluvia. No regateó. Puso una bolsita de oro sobre la mesa y señaló un caballo. El del sombrero mostró los dientes. Trato hecho. Elena esperó la soga, la orden, el empujón. No llegaron. Quillán llenó una cantimplora. Se la ofreció sin tocarla y dijo: el camino es largo. Le extendió una manta liviana. Subieron a caballo y salieron del pueblo por la ruta rojiza, bajo un sol que no perdonaba. Él cabalgaba a unos metros, atento al suelo, al viento, a los pájaros. Ella iba detrás, midiendo el silencio como si fuera un puente estrecho. Al primer atardecer encontraron sombra en una hondonada. El aire olía a piedra tibia. Quillán encendió un fuego pequeño, casi sin humo, y partió carne seca en trozos generosos. Habló cuando las chispas empezaban a dormirse. No eres mi prisionera. Si decides irte, te acompaño hasta donde el desierto no te lastime. Elena tragó saliva. Libre. La palabra le rozó la piel como agua fresca. No respondió. Envolvió los hombros con la manta y miró el cielo. Las estrellas eran demasiadas para contarlas. El amanecer trajo instrucciones sencillas. Ajustar la cincha para que el caballo no te castigue. Beber de a sorbos para que el agua no te abandone. Reconocer huellas recientes. Mira la sombra del borde, escucha con los ojos. Elena repitió las frases por dentro, como quien guarda semillas en el dobladillo. Cabalgaron hacia el oeste, donde el aire huele un poco a cobre y las piedras cambian de color si uno aprende a mirarlas. Al segundo día, un coyote cruzó el camino.
Quillán hizo un gesto mínimo y torcieron hacia el sur. Donde corre el coyote, a veces corre detrás la desgracia. Elena apretó la mandíbula. Su instinto elegía lo fácil, la senda lisa. Quillán prefería la irregular, la que pedía atención. Esa tarde, por la senda pedregosa, encontraron un hilo de agua que cantaba escondido. Bebieron riendo con risas cortas, como se ríe cuando no sobra nada. Las noches tenían dientes de frío, pero la manta y el fuego se encargaban de limarlos. Elena contaba sus pasos para no pensar en el mercado, en la risa sucia del sombrero, en los ojos húmedos de su madre. Quillán conversaba con los caballos como con viejos amigos. A veces le enseñaba una palabra de su lengua, a veces le pedía que le repitiera la suya. Elena, decía él probando el sonido, y a ella le parecía que al escucharlo de su boca, su nombre recuperaba peso. El tercer día, el camino se abrió en dos. La senda lisa parecía un mantel tendido, la otra un lomo de piedra. Elena señaló la lisa. Quillán negó con un leve movimiento de cabeza. Los cazadores toman la lisa. Las sendas buenas se esconden. Ella respiró hondo. Aprender duele menos que arrepentirse, se dijo, y giró las riendas. Más tarde, cuando el sol bajó, la senda dura les regaló sombra y agua bajo una roca hendida. El mundo tiene maneras raras de aplaudir a los pacientes. Esa noche Elena preguntó con la voz apenas, ¿por qué pagaste por mí? Quillán pensó antes de hablar, como si las palabras fueran flechas que conviene apuntar bien. No se paga por la gente, se desatan nudos. Hoy desaté uno. Ella asintió sin entender del todo, pero guardó la idea como se guarda una cerilla seca. Tal vez un día la necesitaría. El cuarto amanecer trajo olor a piedra lavada. Desde lo alto de una loma vieron un valle con chozas bajas y humos rectos que subían sin apuro. Niños corriendo, caballos amarrados a la sombra, dos perros dormidos como si fueran guardianes cansados. Era la aldea. Los recibió una anciana de trenzas grises y ojos pacientes. Quillán presentó a Elena como huésped del desierto. Nadie aplaudió ni murmuró. Una joven de cejas firmes, Talla, la guió hasta un rincón bajo un agave grande. Aquí todos dan algo, dijo. Ya verás. Le mostró el pozo, la leña seca, el lugar donde se lava y donde se descansa. Los días se volvieron aprendizaje callado. Elena molió grano con ritmo de canción. Aprendió a encender fuego sin humo, a distinguir qué madera canta y cuál se queja. Los niños le pidieron historias y ella les regaló un río plateado y una casa que olía a pan. A cambio, los pequeños le enseñaron palabras que saben a cielo y polvo. Quillán aparecía y desaparecía con la naturalidad de los que tienen oficios que no se anuncian. Una rueda reparada, una cuerda trenzada, carne que alcanza para muchos. Nunca entró en su espacio sin anunciarse. A veces se sentaban a 2 pasos y hablaban de lo poco. El viento, los pájaros, un caballo tenso. Lo poco, cuando es verdadero, agranda el mundo. Talla observaba con ojos de cazadora. No había maldad en su gesto, pero sí un rumor de invierno. Había crecido junto a Quillán, aprendiendo a tensar el arco a su lado, y su corazón llevaba escrito un nombre que no encontraba dónde decir. Ver a Elena, extranjera, inesperada, resistente, le tensaba la mandíbula. Se entrenaba más, iba más lejos, volvía con ojos más afilados. El rumor del norte llegó como llegan los rumores, sin dueño y con prisa. Hombres armados, cazadores de esclavos, habían sido vistos cerca de los corrales. Entre ellos, dijo un mensajero, iba un tipo con sombrero de ala ancha y risa que no le cabe en la boca. Elena no necesitó oír más. La anciana repartió tareas con precisión de aguja. Fogatas pequeñas, guardias dobles, piedras apiladas en la garganta del cañón, rutas claras para mover a los niños si el polvo se levantaba. Quillán miró a Elena con una pregunta muda. Ella respondió con un gesto breve. Estoy. El primer choque no fue un trueno, fue un corte limpio. Un disparo quebró el canto de los pájaros. Luego cascos envueltos en tela, sombras que corrían bajas, voces ásperas.
Los cascabeles de las alarmas caseras sonaron finitos, suficientes. La aldea se movió como un cuerpo que ha practicado su respiración. Arcos tensos en los flancos, cuchillos cortos en manos que preferían ahuyentar antes que herir. Niños y ancianos dentro del círculo, junto a las ollas de agua. Elena quedó en el centro con vendas limpias, agujas, hierbas. No iba a esconderse. A veces sostener también es pelear. El del sombrero se abrió paso con su risa heredada de la suciedad. La vio y creyó reconocer un objeto. «Vienes conmigo», dijo, como si pronunciara un mandato viejo. Elena no se movió. «Nadie se lleva una voz», respondió, y las palabras se le acomodaron en la espalda como si hubieran estado esperándola. Quillán cruzó entre sombras, rápido y silencioso, y detuvo 2 embestidas en la entrada del pozo. Talla peleó con una belleza feroz. Cada golpe una disculpa, cada paso una promesa. El polvo tardó poco en asentarse. 2 hombres huyeron. Otros gatearon hacia los espinos. Uno quedó atrapado por su propio caballo. La aldea no celebró. Recontó. Un niño con rasguño, 2 hombres doloridos, la herida en el brazo de Quillán limpia y vendada. La anciana dijo, «Hoy cuidamos, mañana decidimos». Al caer la tarde, el cielo se puso rojo, como si hubiera escuchado demasiado. Esa noche Elena sacó del bolsillo un puñado de semillas que guardaba desde niña. No sabía si la tierra las aceptaría, pero hizo un hueco junto a su choza y las cubrió con cuidado. Al enderezarse chocó con la sombra de Quillán. «¿Y si no brotan?», preguntó él. «Entonces aprenderán a esperar», dijo ella. Compartieron un silencio que no pesaba. En el borde de la aldea un perro cambió de lado para seguir durmiendo. Cuando el sueño por fin la encontró, Elena soñó con un río que se escondía bajo la tierra y aún así cantaba. Al despertar, antes de que el sol abriera del todo los ojos, juró algo que no le cabía en la boca pero que cabía en su pecho. No volvería a ser mercancía, ni sombra, ni miedo. El desierto que oye sin parecer que escucha tomó nota. La aldea despertaba envuelta en humo de leña y pan recién hecho. Los niños corrían descalzos, las mujeres molían grano y el aire olía a calma. Después del ataque, el miedo no había desaparecido, pero ahora tenía nombre, y un nombre conocido deja de ser monstruo. Elena se lavó las manos en el pozo y sintió que el agua le enseñaba a empezar otra vez. Quillán, con el brazo vendado, se movía entre los hombres que reforzaban cercas. No aceptaba reposo aunque la herida aún ardía. Elena quiso ayudar, pero él negó con la cabeza. «Tus manos curan mejor que cargan piedras», dijo. Y así fue. Ella pasó la mañana entre cataplasmas y risas de niños, mezclando hierbas y canciones. Cada día su voz sonaba menos extranjera. A mediodía Talla regresó del patrullaje. Traía el rostro serio, cubierto de polvo. «Vi marcas en la arena», dijo. Alguien dibujó un sombrero con una rama. Nadie respondió, pero la sombra de aquella figura pareció cruzar todo el campamento. La anciana del consejo golpeó el suelo con su bastón. «Que el corazón no corra antes que los pies. Si el peligro viene, lo veremos con calma». Por la tarde Quillán buscó a Elena. La llevó hasta un claro donde el viento olía a resina. Allí, sobre la tierra, extendió una cuerda trenzada. «Te enseñaré algo», dijo. «Una trampa que atrapa sin matar». Le mostró cómo esconder el lazo bajo hojas secas, cómo dejar un espacio por donde el animal pueda escapar si lo desea. Elena lo observó con atención. «Así también se trata a las personas», pensó. Pero no lo dijo. El tiempo en la aldea se medía por tareas, no por relojes. Las manos siempre tenían algo que hacer. Elena molía maíz, cosía sacos, recogía hierbas. En la noche, todos se reunían alrededor del fuego. Quillán escuchaba más de lo que hablaba, pero cuando su voz aparecía, el ruido del viento se quedaba quieto. Contaba historias antiguas, de cuando los ríos eran caminos y las estrellas se usaban como brújula. Elena lo miraba en silencio, aprendiendo que hay lenguajes que no necesitan traducción. Talla, en cambio, guardaba un fuego propio.
Había crecido junto a Quillán, compartiendo entrenamientos y sueños, y aunque su orgullo era fuerte, el corazón no obedece siempre. Miraba a Helena sin odio, pero con un filo de tristeza. Sabía que el guerrero había cambiado desde su llegada. Lo veía en su sonrisa breve, en su forma de quedarse más tiempo cerca del fuego cuando ella hablaba. Los días pasaron. Las lluvias se hicieron escasas y las estrellas más nítidas. Una tarde un grupo de forasteros llegó al valle. Venían con promesas de comercio, sal, cuchillos, cuentas de vidrio. Decían venir en paz, pero traían demasiadas sonrisas y muy pocos callos en las manos. La anciana ordenó vigilar sin mostrar desconfianza. Quillán habló con ellos en voz baja, aceptando solo un intercambio menor. Helena observó en silencio. El brillo de sus ojos le recordó la codicia de los hombres del mercado. Cuando partieron, una sensación amarga quedó flotando, como polvo que no termina de caer. Esa noche, un niño dijo haber visto luces en la colina. Talla subió con 2 hombres y volvió al amanecer con un puñado de ceniza entre los dedos. Fogatas frescas, dijo. Alguien nos observa. Quillán frunció el ceño. Helena sintió un nudo viejo despertar en su pecho. El enemigo no se había ido. El consejo decidió actuar con cabeza fría. Prepararon trampas y señales. Helena enseñó a los niños un silbido corto para avisar peligro sin gritar. Quillán revisó cada acceso al valle y dejó marcas secretas entre las rocas. Si el viento canta, no te asustes, le dijo a Helena. Es aviso, no amenaza. Durante varios días el aire se mantuvo en tensión. Nadie lo decía, pero todos esperaban el golpe. Una tarde aparecieron 3 hombres caminando desde el norte. Llevaban ropas gastadas y palabras suaves. Buscamos agua, dijeron. Uno cojeaba, otro fingía cansancio. La anciana los hizo sentar y les dio pan y bebida. Helena los observó mientras preparaba un vendaje. Los pies sucios, pero las manos limpias. Relaja el tobillo, dijo al que gemía. Él la miró con nerviosismo. Bajo el poncho, algo metálico brilló apenas. Antes de que pudiera avisar, Quillán apareció detrás de ella. Al círculo, ordenó. Todo ocurrió en segundos. Una cuerda tensada se soltó, los cascabeles sonaron y del monte surgieron más figuras. Pero la aldea ya estaba preparada. Los arqueros respondieron desde las sombras, los niños corrieron hacia los refugios, las mujeres lanzaron brasas encendidas al aire para confundir. Los invasores se encontraron rodeados por su propio ruido. El del sombrero, no el mismo sino uno de su manada, intentó escapar por el arroyo seco. Quillán lo interceptó sin usar la espada. Lo derribó con un movimiento y lo dejó en la arena jadeando. «No viniste por agua», dijo. El hombre escupió polvo y no respondió. Cuando intentó sacar un cuchillo, Helena ya estaba allí con una piedra en la mano. «No vuelvas», murmuró. No fue grito ni amenaza, fue sentencia. Los atacantes fueron expulsados hacia el norte con agua justa para sobrevivir. Nadie celebró, solo la anciana habló. El desierto ve, y el desierto enseña. Esa noche el fuego ardió tranquilo. Talla se acercó a Helena y dejó en su regazo una bolsita. Dentro había semillas duras, pequeñas. «Aguantan viento», dijo. Helena sonrió. Por primera vez sus manos se rozaron sin rencor. Al amanecer, Quillán la esperó junto al pozo. «El norte no olvida», dijo, «pero nosotros tampoco». Luego añadió con una calma que valía más que cualquier juramento. «Mientras estés aquí, el sol te reconocerá». Helena bajó la vista, tocó la piedra roja de su collar y sintió que por fin entendía lo que significaba pertenecer. Aquel día, mientras los niños jugaban con polvo y viento, el valle respiró hondo. Los caballos olfatearon el aire y las sombras se hicieron más cortas. El peligro no había muerto, solo se había ido a dormir. Pero la aldea, y Helena con ella, ya sabían cómo mantenerse despiertos. Los días siguientes parecían tranquilos, pero el silencio tenía un pulso raro, como si debajo de la tierra algo respirara con rabia contenida.
El viento traía ecos de cascos lejanos y los perros dormían inquietos. Quillán lo notó. El norte no suelta fácil, dijo, mirando hacia las montañas. Elena asentía sin hablar. Intentaba convencerse de que la paz podía durar, pero dentro de ella también sonaba un tambor suave, invisible, presagio de algo que venía. Talla, por su parte, había cambiado. Desde el último enfrentamiento se mostraba más callada, más ausente. Ya no discutía, ni reía, ni entrenaba con los hombres. Cada noche se alejaba sola, diciendo que vigilaba los límites. Nadie la cuestionó. Era buena rastreadora, y el desierto respetaba sus pasos. Pero en su pecho había un nudo que crecía. Sentía que había perdido algo que nunca tuvo del todo. Y cuando el corazón se confunde, el orgullo se vuelve consejero peligroso. Una tarde, mientras el sol bajaba lento, un grupo de forasteros volvió al valle. Eran los mismos del sombrero, caído aunque vestidos con nuevas ropas y una sonrisa que intentaba parecer humilde. Traían obsequios, mantas, cuchillos, sal. Prometían alianza y trabajo. Decían buscar comercio, no guerra. El consejo los recibió con cortesía, pero el aire olía a engaño. Elena lo sintió de inmediato, lo vio en los ojos del jefe, en esa manera de mirar sin ver. Quillán cruzó los brazos. El comercio se hace con la palabra limpia, dijo. El hombre sonrió. Y con confianza. Aquella noche, cuando todos dormían, Talla fue al borde del campamento. La esperaba uno de los forasteros. Ella no iba con malas intenciones, o eso creía. Le prometieron que su gente estaría a salvo, que los hombres del norte solo querían llevarse unos caballos y marcharse. Ella creyó poder controlar la situación, creyó estar haciendo lo correcto. Pero el diablo se disfraza con el acento del alivio. Solo necesitamos una guía, le dijeron. Alguien que nos muestre el paso entre las montañas. Y Talla, queriendo demostrar su lealtad al valle, aceptó sin imaginar lo que vendría. Al amanecer, Elena despertó con una sensación extraña. Todo parecía en calma, pero los pájaros no cantaban. Quillán ya había salido a cazar. Los niños jugaban, las mujeres molían. El aire, sin embargo, estaba demasiado quieto. Cuando se inclinó para recoger agua, escuchó un silbido breve, luego un golpe sordo. Antes de entender, una mano le cubrió la boca y otra le ató las muñecas. La arrastraron hacia los árboles. Intentó gritar, pero solo consiguió morder el polvo. Quillán regresó al mediodía. La aldea estaba revuelta. «Elena no está», gritaban. Hallaron sus huellas junto a las de varios caballos que partían hacia el norte. Talla no estaba entre los presentes. El rostro de Quillán se endureció como piedra. Montó sin hablar. Solo dijo una palabra: «Voy». Pero la anciana lo detuvo. No solo con ira, le advirtió: «El desierto come a los que corren sin pensar». Quillán bajó la cabeza, respiró y esperó el momento justo. Elena, mientras tanto, despertó atada sobre una carreta cubierta con lonas. Todo olía a sudor y cuero. La rodeaban 4 hombres y el mismo jefe que había sonreído frente al consejo. «No temas, muchacha», dijo fingiendo amabilidad. «Te llevaremos a un lugar donde el oro vale más que el orgullo». Ella escupió al suelo. «Ya me vendieron una vez», dijo. «No volverán a hacerlo». El hombre rió. «Todos se venden 2 veces, la segunda por esperanza». Durante 2 días la llevaron a través de montes y caminos ocultos. No la golpearon, pero el miedo se le pegaba a la piel. De noche miraba las estrellas y pensaba en Quillán, en la piedra roja del collar, en la aldea, en los niños. Soñaba que los escuchaba llamarla por su nombre y despertaba con el corazón corriendo más que el cuerpo. La tercera noche comenzó la tormenta. El cielo se volvió plomo
y el viento levantó columnas de arena. Los caballos se inquietaron, los hombres maldijeron, y en medio del caos el destino abrió una puerta, una de las cuerdas que la ataban se aflojó con la humedad. Helena esperó el momento. Cuando un rayo iluminó el camino, saltó del carro y rodó por la arena. Los hombres gritaron, pero el viento les arrebató las voces. Ella corrió sin rumbo, siguiendo solo el instinto. La tormenta era su aliada, cubría huellas, borraba rastros. Corría, caía, se levantaba. No sabía hacia dónde, pero sabía de qué escapaba. Cuando el viento amainó, ya era de noche. Caminó hasta encontrar una roca que le dio abrigo. Bebió las últimas gotas de agua y se acurrucó, temblando. Cerró los ojos y por primera vez en días dejó que las lágrimas salieran. No de miedo, sino de furia. No volverán a quitarme el nombre, murmuró. Luego se durmió abrazando la piedra roja del collar que seguía colgando de su cuello como un corazón ajeno. Al amanecer caminó sin rumbo durante horas. Las piernas le dolían, los labios se le agrietaban, pero no se detuvo. Al mediodía vio humo a lo lejos. Pensó que era un campamento enemigo y dudó, pero el instinto la empujó hacia allí. Cuando se acercó, escuchó un murmullo de rezos en lengua apache. Se detuvo. Quiso gritar, pero la voz no le salió. Dio un paso, otro, y entonces lo vio. Quillán estaba de pie, con el rostro cubierto de polvo y los ojos llenos de cansancio. A su alrededor, 3 hombres de la tribu mantenían las armas listas, por si era un espejismo. Pero no lo era. Él la miró, avanzó despacio y la sostuvo antes de que cayera. «Te encontré», dijo. Ella, entre lágrimas, solo pudo responder, «No me perdiste». La llevaron de vuelta al valle. La aldea los recibió en silencio, con mezcla de alivio y culpa. Talla regresó 2 días después. Venía caminando sola, sin armas, con el rostro cubierto de polvo y vergüenza. «Los guié», confesó. «Creí que no harían daño». Nadie habló. Quillán cerró los ojos un momento. Helena se adelantó. «Tu error casi me cuesta la vida», dijo, «pero no traeré más muerte». Talla cayó de rodillas. «No pido perdón, pido oportunidad para enmendar». La anciana asintió. «El desierto castiga, pero también enseña. Quédate, trabaja y deja que tus actos hablen». En los días que siguieron, Talla cumplió en silencio. Traía leña, cargaba agua, cuidaba heridos. Algunos la evitaban, otros la miraban con desconfianza. Pero Helena no. Le hablaba con serenidad, sin rencor. «Todos fuimos vendidos a algo una vez», le dijo una tarde. «Lo importante es lo que hacemos después». Quillán observaba en silencio. Había vuelto del borde del mundo con la certeza de que el amor no se defiende con gritos, sino con permanencia. Cada noche se sentaba junto al fuego con Helena. No hacían planes ni promesas. Solo se quedaban mirando el resplandor que bailaba entre ellos. El miedo ya no era dueño, la rabia ya no mandaba. Lo que había entre ambos era más fuerte que la duda, más antiguo que el dolor. Cuando las primeras lluvias del otoño llegaron, el valle se cubrió de verde. Las semillas que Talla había dado a Helena brotaron, pequeñas y firmes, junto a la choza. «Mira», dijo Helena sonriendo, «hasta las raíces perdonan». Quillán la abrazó despacio, y en ese gesto se cerró el círculo que el destino había abierto con tanta violencia. Pero el viento del norte aún soplaba con historias sin terminar. El enemigo seguía allá afuera, preparando su revancha. Helena lo presentía, Quillán lo sabía. Sin embargo, por primera vez, ninguno de los dos tuvo miedo. Habían aprendido a resistir juntos. Y cuando 2 corazones laten al mismo ritmo, hasta el desierto escucha.
El norte guardó silencio por semanas. El aire parecía esperar. La aldea trabajaba sin descanso, reparando cercas y acequias, cuidando el ganado. Nadie confiaba en la calma, pero todos fingían creer en ella. Talla seguía callada buscando redención. Elena cultivaba junto al pozo y Quillán la observaba en silencio. El desierto nos vigila, decía, y ella respondía, también nos protege. Una tarde llegó un mensajero cubierto de polvo. Vienen 3 columnas, dijo. El del sombrero las guía. Era el mismo hombre que la había vendido, el que creía tener poder sobre su destino. Nadie se asustó. La anciana reunió al consejo. No nos encerremos, dijo. Hagamos que la tierra pelee con nosotros. Quillán organizó la defensa. Los hombres más jóvenes irían a las colinas, las mujeres fuertes custodiarían el pozo y los mayores vigilarían los flancos. Elena pidió quedarse en el centro. Desde aquí cuidaré a los niños y al fuego. Talla, más firme que nunca, tomó la vanguardia. Esta vez no fallaré, dijo. El amanecer trajo polvo y ruido. La primera columna entró por el llano. Creían conocer el valle, pero el suelo los traicionó. Las trampas de Quillán, hechas con raíces y arena suelta, atraparon a los caballos. Los hombres tropezaron y cayeron sin entender. La segunda columna intentó el paso sur. Halló rocas que cedían, caminos falsos. La tercera bajó por la garganta, donde Talla esperaba con sus arqueros. No buscaban matar sino desarmar. Flechas a los pies, al aire, al orgullo. El del sombrero apareció al final confiado con su sonrisa vieja y 2 rifles nuevos. Se dirigió directo al pozo, donde Elena aguardaba con 5 mujeres. Muchacha, gritó, todo esto empezó por ti. Vas a terminarlo conmigo. Ella se mantuvo firme. Ya no tengo precio, respondió. El hombre levantó el arma, disparó. El tiro erró por un palmo. Elena no se movió. Tu bala no sabe mi nombre, dijo con calma. En ese instante, Quillán llegó desde el flanco, montado y cubierto de polvo. El rugido del caballo llenó el valle. Un golpe seco y el rifle cayó. Los demás enemigos retrocedieron. La batalla fue corta, precisa, como si el desierto mismo cerrara el paso a los invasores. El del sombrero intentó huir, pero Talla se interpuso. No hay salida al norte, dijo apuntando con su arco. El hombre la miró con odio. Tú me traicionaste. Ella sintió sinvergüenza. Aprendí a quién debía lealtad. Él intentó sacar un cuchillo, pero Quillán lo desarmó de un movimiento. Cayó al suelo, jadeando, atado con cuerda de yuca. El silencio que siguió pesaba. La anciana ordenó traer agua. Los enemigos capturados recibieron pan y descanso. El odio se seca solo si no se riega, dijo. Decidieron dejar ir a los prisioneros por un sendero seguro, sin armas. Si vuelven no habrá camino, advirtió Quillán. Cuando partieron, el valle suspiró. Los niños salieron de los refugios, los perros corrieron sin miedo. Elena se dejó caer junto al pozo, agotada. Talla se sentó a su lado sin hablar. No me he perdonado aún, murmuró. Yo sí, respondió Elena. No para olvidar, sino para seguir. Los días que siguieron fueron de reconstrucción. Se plantó maíz nuevo, se repararon chozas, se curaron heridas. Elena amplió el huerto de hierbas medicinales, enseñando a las mujeres a guardar remedios para el invierno. Quillán trabajó con los jóvenes, enseñándoles a leer huellas y a respetar la tierra. Una tarde llegaron viajeros del oeste. Traían cuentas de vidrio y noticias de un río grande. Ofrecían intercambio, no guerra. Entre ellos venía Talla, que había partido tiempo atrás buscando agua y perdón. Volvía distinta, tranquila. El río me enseñó paciencia, dijo. Nadie le preguntó más. La aldea la recibió sin ceremonias, el tiempo siguió su curso. Las lluvias volvieron, suaves. El valle floreció. Elena y Quillán miraban los brotes crecer con la calma de quien sabe que la lucha ya no es con espadas. Tuvieron un hijo, Heine, que aprendió a escuchar con los ojos. ¿De dónde viene nuestra fuerza?, preguntaba. De no dejar a nadie solo, respondía Elena.
Cada noche el fuego ardía sin prisa. Las historias se contaban con voz baja. Nadie olvidó el pasado, pero ya no dolía. Era raíz. La anciana solía decir, recordar es cuidar, no recordar es volver a tener hambre. Años después, cuando el viento soplaba suave, Elena caminaba hasta el pozo y tocaba el agua. Aquí empezó mi libertad, murmuraba. A su lado Quillán la escuchaba sin interrumpir. No necesitaban promesas. El amor que sobrevive al miedo no necesita palabras. El valle, testigo de todo, siguió respirando. Cada vez que el viento del este traía olor a lluvia, los niños decían escuchar un susurro entre los agaves. El corazón que no tiene cadenas aprende a latir para todos. Y así, la historia de Elena y Quillán no quedó en el polvo, sino en la tierra viva del desierto. En cada brote, en cada niño que ríe, en cada mujer que ya no teme su nombre. El valle no los olvidó, porque el desierto solo guarda lo que merece quedarse. Pasaron los años. El valle cambió, pero sin dejar de reconocerse. Las lluvias eran más generosas, los cultivos más altos y el aire olía a maíz y a tierra viva. Donde antes hubo miedo, ahora había calma. Donde antes hubo ruinas, ahora crecían flores silvestres. Elena caminaba cada amanecer hasta el pozo. Tocaba el agua con la palma como si saludara a un viejo amigo. En el reflejo ya no veía a la muchacha del mercado, sino a una mujer de mirada firme y manos curtidas, con una piedra roja sobre el pecho que seguía brillando como el primer día. Quillán la seguía unos pasos detrás sin romper el silencio. Aprendieron a hablar con pocas palabras, a entenderse con miradas y gestos. La vida, después de tanto dolor, ya no necesitaba explicaciones. El hijo de ambos, Jane, creció entre cuentos y polvo. Era rápido, curioso y sereno. Decía que escuchaba voces en el viento. Nadie lo corregía. En ese valle, el viento siempre tuvo cosas que decir. A veces se sentaba junto a su madre y le preguntaba, ¿qué es la libertad? Elena sonreía. Caminar sin que nadie te diga dónde mirar. Luego él miraba a su padre. ¿Y qué es la fuerza? Quillán respondía, no tener miedo de detenerse. El niño aprendía como todos mirando más que oyendo. Sabía leer el cielo y el suelo. Cuando el viento cambiaba, era el primero en notarlo. El norte sopla distinto, decía, pero ya no lo decía con temor. En la aldea el norte había dejado de ser enemigo. Era solo una dirección más. Talla también volvió a formar parte del valle. Había traído del río nuevas técnicas para canalizar el agua y semillas resistentes al calor. Nadie volvió a mencionar su error. La culpa se había disuelto en trabajo. Las raíces no se juzgan, decía la anciana cada vez más vieja y más sabia. Solo se alimentan. Cada luna llena, el consejo encendía un fuego grande en el centro del poblado. No era para invocar dioses ni ahuyentar espíritus, sino para recordar. Todos se reunían y contaban fragmentos de lo que fueron. Las palabras de Elena siempre eran las mismas. Nadie compra el alma de quien conoce su valor. Los niños escuchaban con ojos enormes, imaginando mercados, tormentas y caballos corriendo por el desierto. No sabían de miedo, conocían historia. Elena enseñaba a las niñas a preparar medicinas y a reconocer las plantas que curan. Algunas sanan heridas del cuerpo, otras del alma, decía. Una de las pequeñas preguntó una tarde, ¿y cuál cura la tristeza? Ella sonrió. Esa se cura quedándose. Donde duele, ahí se siembra. Quillán se encargaba de entrenar a los jóvenes. Les hablaba del valor, pero no de la guerra. Ser fuerte no es romper, es sostener, repetía. Les enseñaba a escuchar la tierra antes de poner el pie, a no disparar si el silencio bastaba. Decía que el desierto solo respeta a quien lo escucha. Y los muchachos, cuando volvían de patrullar, decían haber oído su voz mezclada con la del viento, como si la arena hablara con él. Los años siguieron pasando. La anciana, un amanecer, se fue sin ruido. La encontraron sentada,
mirando al horizonte, con el bastón apoyado en el muslo. Se fue de regreso al viento, dijo Elena. Esa tarde toda la aldea guardó silencio. En su honor, plantaron un círculo de agaves alrededor del pozo. Nadie lloró. Aprendieron de ella que la muerte no es final, sino viaje. Después de su partida, la vida siguió su curso con más calma. Las manos jóvenes tomaron el liderazgo. Hane creció y comenzó a guiar caravanas hasta los límites del desierto. A veces tardaba meses en volver. Cuando lo hacía, traía historias de pueblos que empezaban de nuevo, de lugares donde el agua volvía a correr. En cada regreso dejaba algo y se llevaba algo más, como si su destino fuera llevar el mensaje del valle al resto del mundo. Una noche, mientras el viento del sur soplaba caliente, Elena sintió que algo la llamaba. Se levantó y caminó hasta la colina desde la que se veía todo el valle. El cielo estaba cubierto de estrellas. Se sentó y respiró hondo. Quillán la encontró allí mirando el horizonte. ¿Piensas en el principio?, preguntó. Ella asintió. Sí, en el día que me vendieron y en el día que me compraste para devolverme la libertad. Él sonrió. No te compré, Elena. Solo te ayudé a recordar que ya eras libre. Permanecieron así largo rato, sin decir más. A lo lejos, las luces del poblado titilaban como si el cielo hubiera bajado a vivir con ellos. El viento subió del valle y jugó con el polvo. Escucha, dijo Quillán. Ella cerró los ojos. Entre el murmullo del aire creyó oír una voz antigua y conocida. El corazón que no tiene cadenas aprende a latir para todos. Cuando el sol apareció, bajaron juntos. La vida siguió igual. Se encendieron los fuegos, los niños corrieron, el agua fluyó. Pero algo había cambiado. El valle, por primera vez, no guardaba cicatrices abiertas, sino caminos. Hane se convirtió en líder con el tiempo. No imponía, guiaba. Su madre lo observaba en silencio, sabiendo que en él seguía latiendo todo lo que habían vivido. A veces la gente decía que Elena había nacido en el valle, que siempre había sido de allí. Nadie recordaba el mercado ni la venta. Solo la mujer del pozo, la que sabía curar con las manos y las palabras. Los ancianos comenzaron a contar su historia como si fuera leyenda. Dicen que hubo una mujer que fue vendida, pero el destino la rescató en forma de guerrero, murmuraban a los niños, y que juntos enseñaron al desierto a florecer. Los pequeños escuchaban boquiabiertos. ¿Y están vivos todavía?, preguntaban. Mientras haya viento, sí, respondían los viejos. El tiempo, que no tiene dueño, siguió su marcha. Algunas noches, cuando el viento sopla desde el norte, las chozas crujen como si rieran. Los más jóvenes aseguran ver dos figuras en la colina, mirando el horizonte, un hombre de cabello largo y una mujer con una piedra roja sobre el pecho. Nadie se atreve a interrumpirlos. Dicen que si te acercas, escuchas pasos suaves y una voz femenina que susurra. Nadie compra el alma del que aprendió a mirar con los ojos del corazón. Y así, entre las arenas del suroeste, la historia de Elena y Quillán se convirtió en algo más que memoria. Es consejo, es canto, es advertencia. A los que llegan perdidos, el viento les enseña el camino hasta el valle, donde el agua todavía sabe a esperanza. Y quienes beben de ese pozo aseguran sentir una calma antigua, como si alguien invisible les dijera: no temas, aquí nadie te vende, aquí nadie te compra. Aquí se teje la vida, no el precio. Cuando cae la noche y el fuego pinta sombras en las rocas, los niños piden siempre el mismo cuento, el de la mujer que fue libre incluso cuando la ataron, y del apache que la miró sin poseerla. Entonces el narrador sonríe, mira al cielo y dice: esa historia no terminó, solo cambió de nombre, porque cada vez que una voz se levanta contra el miedo, ahí vuelven a nacer Elena y Quillán. El viento del valle sopla suave y tibio, las estrellas brillan como testigos, y entre el rumor del desierto aún puede oírse, si uno sabe escuchar, el corazón que aprende a amar sin cadenas nunca muere.